Masih di Habar Prima, momen hari libur dimanfaatkan sebagian warga untuk mengunjungi tempat wisata. Salah satunya adalah Pulau Kembang nang berada di tengah Sungai Barito. Perjalanan menyusuri sungai nang menggunakan kelotok ini memakan waktu tempuh sekitar 30 menit dari dermaga di Siring Tendean, Banjarmasin. Momen hari libur dimanfaatkan sebagian warga untuk mengunjungi tempat wisata. Salah satunya adalah Pulau Kembang nang berada di tengah Sungai Barito. Perjalanan menyusuri sungai dengan menggunakan kelotok memakan waktu tempuh sekitar 30 menit dari dermaga di Siring Tendean, Banjarmasin. Kada hanya kekanakan nang mandi balumba nang dilihat selawas menyusuri Sungai Kuin, tapi jua bisa melihat wisata religi Masjid Sutan Suriansah. Pemandangan jua semakin menarik wayah kelotok keluar dari muara Sungai Kuin wan memasuki Sungai Barito. Terlihat di hamparan padang banyu nang luas, kelotok silih berganti membawa wisatawan ke area pulau seluas 60-an hektar nang dihuni habitat warik bebuntut panjang. Sebelum masuk, pengunjung diminta petugas loket untuk membeli tiket masuk dengan haraga 7.500 rupiah seorang untuk akhir pekan wan hari libur, sedangkan hari biasa tarifnya hanya 5.000 rupiah seorang. Sedangkan bagi turis asing, tarifnya 150.000 rupiah seorang. Baik, pemirsa Prima TV, di kesempatan kali ini kami akan mengajak Anda untuk berwisata ke tempat wisata yang ada di kawasan Pulau Kembang. Dan di kesempatan hari ini adalah hari libur atau hari Minggu. Nah, bagaimana dengan situasi yang ada di kawasan Pulau Kembang ini? Yuk, kita sama-sama lihat nantinya setelah yang satu ini. Wisatawan nang datang ke Pulau Kembang ternyata kada terlalu sulit untuk mencari warik babuntut panjang nang ini. Karena di setiap jalur jalan nang terbuat dari cor semen ini sudah terlihat warik babuntut panjang ini berkeliaran wan berbaur dengan pengunjung. Bahkan pengunjung pun seolah sudah terbiasa mendekat wan memberi makan pada binatang nang hidupnya bergerombol ini. Makanannya dibuka, dibagi. Pengunjung akan lebih menikmati lagi bila masuk ke dalam mengelilingi kawasan Pulau Kambang ini, karena hampir di setiap jalan yang dilalui pengunjung bisa melihat dengan dekat wan beri makan atau berfoto bersama dengan warik babuntut panjang nang ini. Bahkan warik-warik nang ini merasa kada terusik dengan kehadiran wisatawan karena mereka pun asik bercengkerama dengan anaknya. Ambil langsung. Oh, ambil kan? Petugas loket Pulau Kembang M. Tamrin wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Minggu 5 Agustus 2018 memadahkan, di hari libur wisatawan yang berkunjung terus meningkat, tiket yang terjual sudah 800 lembar. Agar semakin menjadi daya tarik wisatawan, M. Tamrin berharap pada instansi terkait untuk meningkatkan segala fasilitas yang ada di Pulau Kembang ini. Kalau pengunjungnya ya tergantung ini pang lah, kadang-kadang kalau hari ini nah masuk rame nih. Ini sudah hampir delapan pak apa ya, Pak? Delapan pak itu berapa, Pak? 800 berarti kan delapan kali tujuh setengah berapa? 800 pengunjung hitungannya lah. Oh, jadinya sepak tuh 100, Pak, lah. Nah, 100. Baik. Jadi kalau yang rame itu hari Minggu, kalau hari libur panjang tuh apa sih rame juga, Pak? Rame juga. Selain pada hari Minggu? Lain pada hari Minggu ya sederhana aja lah. Itu kan ada yang tertentu aja ke sini kan ibaratnya. Pak, kalau orang-orang luar tuh ada kurang sini, Pak, rancak, Pak? Orang luar ada ke sini kalau hari Minggu 150, 150 ribu. Per orang? Per orang. Untuk orang luar? Nah, kalau untuk hari libur. Untuk hari libur, Pak. Kalau hari biasa 100 ribu. Kenapa, Pak, bisa berbeda orang luar dengan orang kita? Ya, nggak tahu lah, karena ini langsung dari BKSDA. BKSDA di Kabupaten Batola? Langsung dari pusat. Oh. Ini pusat yang manunya nih. Tiketnya di mana? Oh. Pak, ini kan sudah banyak pengunjungnya. Iya. Pernah lah pian minta fasilitas, Pak, biar diperbaiki gitu, Pak? Ya, kita sudah sering majuakan lah, istilah, tapi kan di sini. Ya kan, yang mana menteri anu kan, menteri anu ini kan dulu susah dia tuh. Ini? Ah, udah. Susahnya di mana? Susahnya itu kan kita majukan apa itu, karena ada lambat untuk menanggapinya. Menanggapinya, Pak. Pulau Kembang merupakan objek wisata berbentuk pulau nang letaknya bersubarangan dengan kawasan pesisir sungai sebelah barat Banjarmasin. Objek wisata nang dijadikan taman wisata alam wan dikelilingi alur Sungai Barito nang dipenuhi ratusan warik babuntut panjang ini masuk dalam wilayah Barito Kuala.